Siema, Bartek z tej strony. Bonusowy film, ponieważ dzisiaj 5 grudnia, słuchajcie, polecajki Coffee Doktora. Nie mówię tutaj, pamiętajcie, o awaryjności ekspresów. To, co ja uważam, co jest najbliższe mojemu sercu, za chwileczkę wam pokażę. Dwie firmy według mnie na ten moment godne uwagi. Oczywiście to jest moje subiektywne zdanie, ale mam nadzieję, że w jakiś sposób wam pomogę. Mamy czas prezentów, czas Mikołaj, Gwiazdka, więc bez owijania w bawełnę. Słuchajcie, przechwytujemy okno. Melita chyba w tej chwili najbliższa sercu memu. Rzadki gość u mnie, rzadki gość. Pamiętajcie też, że do mnie trafiają w większości przypadków ekspresy uszkodzone, więc ja jestem skrzywiony na tym punkcie, bo niestety ta świadomość, że ekspres powinien trafić także na przeglądy, jest mała. Coraz większa, ale nadal, słuchajcie, mała. No i tyle. Ja zawsze stosuję, słuchajcie, taką analogię do samochodu, że w ekspresie macie wodę, ciśnienie, wilgoć. W tatce jest zawsze woda, kawa przeparzona, fusy. To wszystko idzie do góry. Do tego ekspresu dostaje się wilgoć. Tak jak w aucie. W aucie macie sól teraz aktualnie, sól na drodze, piach, wodę, błoto. Silnik się nagrzewa, stygnie. Jest w nim ciśnienie oczywiście. Analogia bardzo dobra. Oczywiście skala cenowa samochodu ekspresu jest inna, ale nie wydaje się ta analogia bardzo dobra. No i z samochodem jeździcie na przeglądy, mam nadzieję. Nie mówię tak o gwarancyjnych, no co roku musimy robić przegląd, jeśli auto jest starsze niż 3 lata, więc jakby do mnie przemawia ta analogia i wydaje mi się, że ona jest naprawdę trafna. No ale do rzeczy, słuchajcie, moje polecajki. Ekspres do kawy czarnej, tylko i wyłącznie. Dużo osób w tej chwili, dużo mam takich klientów, słuchajcie, że nawet jak mają opcję mleka w ekspresie, to mleko sobie na przykład rózgą spieniają albo dolewają sobie. Więc zacznijmy od ekspresu do espresso, do podstawy świata kawowego. I tutaj strzałem w dziesiątkę, słuchajcie, ja to wszystkim klientom polecam, jeśli mi mówią, że piją tylko czarną kawę, jest Melita Solo. Pure Black to akurat kolor, te kolory bywają różne, 1340 zł. Widzę, że tutaj można, oczywiście to nie jest reklama, Ceneo mi służy jako platforma do pokazania wam ekspresów. W Sferisie można wyrwać za 1300 zł, czy ja tu mogę... No słuchajcie, są różne kolorki, o, Pure Silver, ale to już jest co innego i jakaś cena z kosmosu. 1340 zł, ekspres, który ma tylko i wyłącznie kawę czarną. Tak jak widzicie, to jest jego panel frontowy, pokrętło po lewej stronie. Ilość wody, czyli objętościowo ile tej kawy będzie, nie mylcie z mocą, to jest tylko ilość wody, jaka zostanie przelana przez zmieloną kawę. 2 przyciski, pojedyncze espresso, podwójne espresso. Tak naprawdę różni się to tym, że jak naciśniecie przycisk podwójnego, to troszeczkę więcej tej kawy młynek namieli. Ziarenko służy do ustalania mocy kawy. Jedno ziarenko, tu widzicie na ekranie 3 ziarenka, jedno ziarenko, 2 ziarenka, 3 ziarenka. To będzie moc kawy, czyli czas mielenia młynka tak naprawdę, ile tej kawy się fizycznie nasypie na mieli. Przycisk power i tyle. Ten ekspres czyścimy tabletką, odkamieniamy, ma oba te systemy, nie ma w ogóle opcji mleka. Świetna maszyna, słuchajcie, za 1300 zł. Chyba nie ma lepszego wyboru, jeśli pijecie czarną kawę. No to teraz kawki mleczne przejdźmy, bo tutaj jedyny wybór według mnie do czarnej kawy to jest właśnie Melita Cafeo Solo, czy Melita Solo w tej chwili ona się nazywa. Jeśli chodzi o kawy mleczne, no to tu mamy na przykład Melita Solo and Perfect Meal. Moderatorzy chyba moi z grupy mają dokładnie ten model. Już go tu powiększamy. Słuchajcie, model bardzo podobny, no tu się akurat nie da bardziej powiększyć. Właściwie widzicie, panel jest praktycznie bliźniaczy, ja go może trochę powiększę, czekajcie, może mi się to uda. A, zniknął, czekajcie. To zrobimy tak. Tu jeszcze trochę go powiększymy. O. Dodatkowo dochodzi przycisk pary tutaj w porównaniu do tego ekspresu Solo. Czyli robimy sobie kawkę, przesuwamy filiżankę na prawo. Wciskamy przycisk pary, czekamy aż ekspres się nagrzeje, wężyk do mleka i spieniamy mleko, z tym, że robimy to osobno, czyli nie jest to z automatu, tylko musimy osobno zaparzyć kawę, osobno spienić mleko. Spełnia swoje zadanie, natomiast ja akurat uważam, że warto dołożyć trochę, żeby nie mieć tego jeżdżenia tymi filiżankami w kółko i sobie na przykład zainwestować już w ekspres Purista, to jest też do czarnej kawy. Gdzieś tutaj widziałem. Jedziemy, szukamy. O, Melita Passione OT. Słuchajcie. Na przykład, tu już mamy z automatycznym mlekiem tak zwane One Touch Cappuccino. One Touch Cappuccino, czyli podstawiamy filiżankę, wciskamy tutaj, jak widzicie, mamy przyciski
espresso, duża kawa, cappuccino, latte, gorące mleko i to wszystko dzieje się już z automatu. Tu akurat mamy z pojemnikiem na mleko, można ten wężyk włożyć też, zwykły wężyk włożyć do kartonu z mlekiem. No tych modeli kilka jest, ale tu już mamy tak, że wciskamy cappuccino i ta cappuccino nam się robi. Nie musimy tą filiżanką tutaj wachlować w żaden sposób. Także to jest kolejna propozycja. I ten ekspres tutaj mamy za 2000. Czy coś tu jeszcze ciekawego widzimy? Dajcie mi chwilę. Tu mamy jakąś Avanza. W ogóle słuchajcie, ja nie sprzedaję ekspresów, więc nie dziwcie się, że trochę chaosu jest w tych moich polecajkach. No ale nie znam tych modeli, słuchajcie. Nie mam tych modeli w głowie. Tu mamy na przykład Melitta CI. I to pamiętajcie, jakby nie dyskutujemy o wyglądzie. Jeśli ekspres jest też elementem wystroju kuchni, meblem, no to wygląd to jest rzecz gustu, tak? Także ja tu co do wyglądu nie wnikam. Tutaj ładny ekspres z zegareczkiem Melitta CI E970 za 3000 zł. Też ze zintegrowanym mlekiem, widzicie wężyk. Ja uważam, że warto dołożyć, żeby to mleko mieć zintegrowane już w głowicy, żeby nie wachlować tą filiżanką. No i tak jak widzieliście, tutaj tej Melity modeli jest zatrzęsienie. Ale do czarnej kawy, no to jest mistrz, słuchajcie, za 1300 zł. Ja pamiętam 2 lata temu ten ekspres można było w grudniu, pod sam koniec grudnia przed gwiazdką wyłapać za 890 zł. Nie spodziewałbym się, że w tej chwili on aż tak stanieje, ale być może bliżej gwiazdki będą jakieś promocje, że on będzie jeszcze tańszy, chociaż za ekspres z młynkiem, bo zaznaczam, tutaj jest młynek, bo często to pytanie pada, jak mówię klientom, że 1300 zł ekspres, czy on jest na pewno z młynkiem? Tak, jest z młynkiem, to jest pełnoprawny ekspres na kawę ziarnistą, słuchajcie. No nie ma lepszego wyboru, jeśli tylko odpuszczacie sobie spienianie mleka w ekspresie, bo oczywiście możecie sobie kupić rózgę spieniającą, są spieniacze wolno stojące i też można wtedy robić cappuccino, tak? Podstawą świata kawy jest espresso, pamiętajcie o tym. Druga firma, bliska memu sercu, i tu pamiętajcie, na koniec powiem coś ważnego a propos obu tych firm. To są ekspresy Nivona. Nie Nivona.pl, nie chciałem wchodzić na stronę producenta, tylko chciałem wyszukać ekspresy. Najlepiej też wejdźmy na Ceneo, Euro, Conesso, Ceneo, Nivona, Ceneo. Na żywioł dzisiaj, ale chciałem wam takie polecajki zrobić, no bo mamy okres prezentów, słuchajcie, więc czemu nie? Czekajcie, zmniejszę trochę to okienko, żeby tutaj cokolwiek... Ja też, żebym widział. Ceneo, ekspresy Nivona. No i patrzymy, słuchajcie. Najbardziej chyba podstawowy, wszystko mający model Nivona 756. Czy ja mogę tutaj powiększyć to zdjęcie? Mogę. Słuchajcie, ten ekspres ma wszystko, co potrzeba. Tutaj nie widać wężyka, ale tu normalnie z tej głowicy wychodzi wężyk do mleka na prawo. Ten ekspres ma gniazdo w tacce, gdzie ten wężyk wchodzi. Takie same funkcje ma Melita. To są zresztą zbliżone dosyć konstrukcyjnie ekspresy. 2600 zł, ekspres ze zintegrowanym mlekiem w głowicy, z graficznym menu, 2 pokrętełka, bardzo prosta obsługa, wszystko na ekranie, kręcicie pokrętłami. Naprawdę wszystko mające ekspres, nic więcej nie potrzeba. Jeśli chodzi o Nivonę, mamy tutaj 790, trochę inny design, tutaj zintegrowany ekran w głowicy, jak sobie spojrzycie. Czyli tak jak tam osobno był ekran, tutaj jeździ z całą głowicą ten ekran, jak przesuwacie góra-dół, jedno pokrętło, też graficzne menu, też tutaj nie widać wężyka na zdjęciu, ale też jest to zintegrowane mleko, tu mamy cenę 2700, no ewentualnie jeśli nie odstrasza was wachlowanie tą filiżanką lewo-prawo, to już budżetowo za 1700 zł, Nivona 520, słuchajcie. No tutaj, tak jak w tej Melicie pierwszej mamy, że parzymy sobie kawkę, wciskamy przycisk pary, który tutaj widzicie i spieniamy mleko. Tu też nie ma wężyka, ale wężyk jest wpinany do tej końcówki spieniacza. 1700 zł macie ekspres, który robi wam wszystko. Oczywiście z zaznaczeniem, że no trzeba będzie tą filiżanką wachlować, jeśli chodzi o kawy mleczne. I tak naprawdę bliskie mojemu sercu są te dwie firmy, słuchajcie, czyli Nivona i Melita. Mamy przegląd innych ekspresów, natomiast subiektywnie jako Coffee Doctor ja polecam wam te dwie firmy z lekkim wskazaniem na ten moment na Melitę, ale pamiętajcie, to jest moja subiektywna opinia. Natomiast top of the top, jeśli chodzi o czarną kawę, to jest ekspres i to jest moja polecajka. Jeśli jesteście prawdziwym kawoszem, nie zawalacie kawy mlekiem, oczywiście żartuję, ja tutaj nic nie mam do osób pijących cappuccino, sam lubię w weekend wypić cappuccino. Melita Solo, jeszcze raz ją pokażę, bo to jest moja topka od lat.
O, tu ją nawet można za 1200 zł, zobaczcie, wyłapać. W Euro AGD oczywiście to żadna reklama. Widzicie, wrzucam w Google'a 1200 zł. Czy to jest jakiś outlet? Czy to jest... No nigdzie tu nie ma napisane, że to jest... Nie widzę przynajmniej, żeby to było... O, i tu macie jeszcze prosty przykład do przeliczenia, czyli macie tak. Ekspres do czarnej kawy za 1200 zł. No raty to nas nie interesują na ten moment. I tu macie awarię po gwarancji producenta do 5 lat, 24 zł razy 10 miesięcy, czyli 240 zł. Warto to rozważyć, tak jak mówię, bo słuchajcie, to jest szumnie nazywane rozszerzoną gwarancją. To jest tak naprawdę ubezpieczenie rozszerzające gwarancję do 5 lat. Warto to w dzisiejszych czasach brać do każdego ekspresu. Czy Melity, czy Nivony, czy każdego innego. Tak jak do każdego, myślę, sprzętu, zwłaszcza które ma jakieś mechaniczne elementy, bo jakość sprzętu w dzisiejszych czasach jest jaka jest i tutaj nie wskazuje na żadnego producenta. Po prostu świat zszedł jakościowo na psy. Dobrze o tym wiecie. We wszystkich kategoriach, dziedzinach, jeśli chodzi o produkcję sprzętu. Warto sobie kupić spokój, biorąc takie ubezpieczenie. Byłem zawsze wrogiem tych ubezpieczeń, teraz jestem zwolennikiem, bo widzę, co się dzieje, słuchajcie. Widzę, co się dzieje i tyle. Słuchajcie, mam nadzieję, że pomogłem w decyzjach zakupowych. Oczywiście, jeszcze raz powtórzę, to moja subiektywna opinia. Decyzja należy do Was. Jutro Mikołaj. Bawcie się prezentami, hodujcie w sobie wewnętrzne dziecko. To jest też zasada, którą ja wyznaję. Niedługo święta. Taki materiał bonusowy. Myślę, że mam nadzieję, że kilku z Wam wspomogłem. Bardzo często w komentarzach pod filmami pojawiają się pytania o to, jaki ekspres kupić, do jakiej kwoty. Zasada prosta moja jest taka. Kup ekspres, który ma. Nie mówimy tutaj o wyglądzie, nie mówimy o tym, że ma być jeszcze meblem, częścią wystroju mieszkania, tylko o funkcjonalności. Kupujcie ekspres, który ma wszystko to, czego potrzebujecie pod kątem kaw mlecznych i nic ponadto. Wszelkie bariery typu Bluetooth, ekrany dotykowe to są tylko bariery, słuchajcie, które mogą, nie muszą, ale mogą się psuć. To nie jest tak, że ekspres musi kosztować 6000, bo jak kupicie DeLonghi za 2000 czy za 6000, system, tu przykład podaję, system zaparzania jest ten sam. Tam nie ma innej technologii. Winda napędu jest ta sama, zaparzacz jest ten sam. Także resztę ceny to są bariery, panele, piękne obudowy, chromy i tak dalej. Tyle z mojej strony. Jeśli macie pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Przypominam o kawce, tutaj wystaje zielona, jest też czerwona. Przypominam o kawce, 60% czerwona, 60% arabika, 40% robusta, kawa dosyć mocna kofeinowo. Zielona, 85% arabika, 15% robusta, zbalansowana, żadna z nich nie jest kwaśna, ja nie lubię kwaśnej kawy. Jeśli chcecie ją kupić, mail również macie w opisie filmu, napiszcie mi maila, dostaniecie informacje gdzie, co, jak i dlaczego. Tylko i wyłącznie mailowo sklepu nie prowadzę, także zapraszam. No i tyle. Miłego wtorku życzę. Czekam na komentarze, czekam na pytania, będę się starał na nie odpisać, ponieważ jest to film polecajkowy, to będę się starał tutaj Wam poodpowiadać na jakieś wątpliwości i pytania. Miłego popołudnia, miłego wieczoru, trzymajcie się, mówił do Was Bartek, kanał Coffee Doctor. Cześć!